Una de las manifestaciones más importantes del bruxismo son los problemas en la articulación temporomandibular. Y normalmente se empiezan a manifestar por dolor, dolor al masticar, dolor al bostezar, al mover la boca, al mover la mandíbula. También se puede manifestar por bloqueo, sensación de que cuando abrimos la boca tenemos un tope y no conseguimos abrirla bien, o ruidos en la articulación o limitación funcional en la articulación, o problemas al cerrar la boca, es decir, cuando vamos a ocluir notamos que los dientes no juntan o no ocluyen de la misma manera que ocluían antes. Esos son los síntomas más importantes del comienzo del problema. Cuando empiezan a ocurrir, cuando se perciben síntomas de ese tipo, es muy importante pues, acudir al cirujano maxilofacial, si es importante tomar ya medidas preventivas y de tratamiento.